bizleri de onların izinde, yolunda yürümemizi nasip eyle. Evlatlarımızı bu mübarek şehitlerin izinden gitmelerini nasip eyle. Bizlerin her türlü sıkıntılarını gider, vatanımızı, milletimizi, yavru vatanı kimselere muhtaç etme ve özgür olmamız için, yeni nesillerin gelmesi için, yeniden yeni bir dünyanın kurulması için başta Allah ve Resulünün yolu olmak üzere bizi onların yolundan ayırma Allah'ım. Amin. Vatan, millet ve ümmet için bizleri çalışan kullarından eyle. Mukaddesat için çalışan kullarından eyle. Amin. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzet Amma Yasifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Amin. Sağ olun, ağzınıza